Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo concernant le type numéro 3 de la physiologie animale. Alors, avant d'entrer dans les détails, on va traiter d'abord le but du type P qui consiste à, premier point, c'est réaliser la numération globulaire par détermination du nombre des hématies, les globules rouges, et des leucocytes, les globules blancs, contenus dans un millimètre cube du sang. Le deuxième point, c'est de déterminer la formule sanguine par détermination du pourcentage de chaque catégorie de leucocytes. On va s'intéresser dans notre cas à les polynucléaires, donc les neutrophiles, les acidophiles et les basophiles. Et le dernier point, c'est de déterminer le groupe sanguin. Donc, on passe. Normalement, il faut connaître les composés du sang, qui est un tissu liquide composé de globules rouges 44%, globules blancs plus plaquettes 1%, plasma 55%, constitué d'eau, des sels minéraux et des molécules organiques, les immunoglobulines et les facteurs de coagulation. Pour la coagulation, c'est un processus complexe dans lequel la thrombine permet la transformation du fibrinogène du plasma sanguin en fibrine, aboutissant à la formation d'un caillot sanguin et qui est une partie importante de l'hémostase, ou la paroi endommagée d'un vaisseau sanguin est couverte d'un caillot de fibrine permet pour arrêter de l'hémorragie. Donc simplement c'est la coagulation, c'est la capacité du sang de se transformer de l'état liquide à l'état solide pour agir contre l'hémorragie. Donc كيكون نوع تدخل بالنسبة للصفائح الدموية اللي كيدخلوا لنا في حالة ديال النزيف دموي، مثلا شي جرح ولا شي حاجة كيدخلوا باش كيسدوا داك الجرح وما يبقاش الدم يخرج منه. شي ان ادولت سان، دونك بالنسبة للفوليوم دو سان عندنا 5 حتى 6 لتر بالنسبة لواحد الادولت سان، دونك واحد الشخص عادي. Donc pour le rôle, il a plusieurs rôles au transport, le rôle du sang. Il a un rôle de transport des nutriments, les gaz, les déchets et les hormones. Maintenir la température corporelle, le pH normal et le volume à 10 K des liquides dans l'organisme. En plus, la protection contre les infections. Alors, malgré leurs différents ou bien leurs fonctions différentes, les cellules sanguines ont la même origine au niveau de la moelle osseuse rouge des os par un mécanisme de synthèse l'hématopoïèse. Donc malgré la fonction الوظيفة اللي كتأديها كل من les cellules sanguines، يعني عندهم نفس لوريجين اللي هو جايين من لي سيلول سوش ديالهم جايين من لامويل اوسوز، النخاع العظمي، من جايين لي سيلول سوش ديال اللي كيعطيونا لي غلوبيل بلون اللي كيعطيونا لي غلوبيل روج، نفس لوريجين اللي عندهم. دونك لو سون مثلا ان homme de 670 كيلوغرام مثلا عنده 5 لتر، هنا كيتكون لنا من لو ليكيد بلازما 55% دو فوليوم توتال. بالنسبة لي زيليمون فيغوري، لي globules rouges qui est nombreux, on appelle aussi les hématies, sont des transports de gaz à cause ديال كما كنعرفوا وسط لي hématies كيكون عندنا l'hémoglobine
donc la substance qui transporte l'oxygène les organes. Alors on a encore les globules blancs qui sont rares. كما شفنا ديك الساعات عندنا 1% بالنسبة لي globules blancs بليس لي بلاكيت عندنا 1% اللي كيمثلو من لو سون. دونك كنسميوهم encore لي لوكوسيت. دونك كيدخلو لينا في لا ديفونس immunitaire. دونك كيكون عندنا في الاستجابة المناعية. الوغ عندنا لي بلاكيت بوتيت اي بلات، دونك كيدخلو في لا كواغولاسيون دو سون كما قلنا. كيدخل لنا في الحاله ديال ليموراجي، فاش كيكون عندنا واحد نزيف دموي كيدخلو باش كيسد لنا داك الجرح ما يبقاش يخرج من الدم. الوغ بالنسبه لي زوبجيكتيف دو تيب بي، premièrement déterminer كما ذكرنا في الاول le but. Donc déterminer la formule sanguine, établir une numération globulaire, déterminer le groupe sanguin. Alors les globules rouges ou imacés sont des cellules colorées. Donc منين جاتهم هاد لا كولوراسيون من داك l'hémoglobine اللي كاين في الداخل ديالهم de forme et de dimension variables suivant les espèces. Chez l'homme, elles sont des cellules anucléées, donc sans noyau, dimension de 7 à 8 micromètres, de forme circulaire, de face et biconcave, de profil, peuvent changer de forme riche en hémoglobine. Alors la durée de vie entre 100 à 120 jours, donc 100 jours. Les cellules mortes sont phagocytées et digérées au niveau de la rate. Donc il assure le transport sanguin de l'oxygène et du gaz carbonique. كتخلينا في الترانسبورت كما قلنا ديال لو غاز l'oxygène بالنسبة les organes. Alors les globules blancs ou leucocytes, ce sont des cellules nucléaires يعني عندهم noyau incolore يعني sans colore يعني ما ملونينش et beaucoup moins nombreuses. Donc et beaucoup moins nombreuses que les hémacées. يعني عندنا les hémacées يعني les globules rouges كيمثلوا 44% ديال لو sang. Par contre les leucocytes كيمثلوا 1%. Alors elle constitue l'arme de défense de l'organisme et possède des propriétés particulières. 1. Sont des cellules mobiles qui peuvent échapper des capillaires par diapides et se déplacent dans le liquide interstitiel par des mouvements amoeboïdes. Il assure la destruction du corps étranger par phagocytose. Donc كيديروا لنا العمليه ديال البلعمه. دونك يدخلوا في كما قلنا في لا رياكسيون immunitaire الاستجابه المناعيه. Elles ont des formes et des dimensions variables en raison de la contractilité de leur cytoplasme. Donc كاين اللي كيكون عندهم cytoplasme granuleux، كاين اللي كيكون عندهم non granuleux، على حسب السيتوبلازم ديالهم كتفرقوا ثاني les classes. Elles sont classées en deux groupes selon l'aspect du noyau. Donc selon l'aspect du noyau يعني داك المظهر ديال النوايو من داك الشكل ديال النوايو كيتفرقوا لنا لي مونو نيكليير اللي كيمثلوا 30 ou bien 33%, et les polynucléaires 67%. بالنسبة لي mononucléaires يعني normalement les hémacées عندهم un seul noyau, mais بالنسبة لهاد البولي سي با فريمون بولينيكليير يعني ماشي عندهم بزاف ديال لي نوايو، مي كيكون عندهم واحد لو نوايو كي ديفيزي اون بليزيور لوب. مثلا بالنسبة للوكا ديال لي نوتروفيل عندهم واحد لو نوايو تري لوبي. بالنسبة للوكا ديال لي زاسيدوفيل عندهم واحد لو نوايو بيلوبي يعني نوايو مفرق لجوج ديال لي لوب. الو نبداو بلي مونونيكليير. دونك عندنا لي مونوسيت
On a les lymphocytes. بالنسبة للمونوcytes sont des grosses cellules 12 à 25 micromètres, un noyau volumineux excentrique. Donc infection chronique. Donc un noyau volumineux et sont de grosses cellules. Pour les lymphocytes, des petites cellules C à 15 micromètres, un noyau sphérique et cytoplasme peu abondant. Donc le cytoplasme peu abondant réduit بالنسبة نظرا للشكل ديال وبين الفوليوم ديال النويو. On a les lymphocytes T qui sont اللي كيدخلوا لنا بحال مثلا ديال contre les virus cellules tumorales. بالنسبة للليمفوسيت B production des anticorps كيولدوا لنا المضادات الأجسام. Alors, بالنسبة les polynucléés aux granulocytes, ce sont des cellules d'une dimension de 15 à 25 micromètres, un noyau étranglé ou polylobé. Donc un noyau polylobé اللي مفرق بزاف ديال لي لوب. Donc et à cytoplasme granuleux, le cytoplasme granuleux. Après une coloration spécifique, donc كما قلنا لي globules blancs ما عندهمش sont des cellules incolorées. donc خاصنا نديرو واحد الكولوراسيون سبيسيفيك باش نقدروا نشوفوا لو نوايو ou bien نشوفوا لي cellules ديالو. l'affinité tinctoriale de la granulation permet de distinguer trois variétés. On a les neutrophiles, plus nombreuses, granulation fin colorée en rose pâle, noyau polylobé, donc 3 à 6 lobes. نقدروا نلقاو 3 ديال لي لوب حتى 6 كاع ديال لي لوب كما كيبان لنا بالنسبه للحاله. تقريبا عندنا 1 2 3 لوب ou bien 4 في هاد الحاله هنايا. sont des bactéries, donc elles agissent contre les bactéries et les champignons. بالنسبه لي acidophiles ou eosinophiles sont des granulations sphériques nombreuses et colorées en rose vif. noyau bilobé, donc عندنا جوج نوايو كيطلق لنا جوج ديال لي لوب كما كنشوفوا هنايا. sont agissent contre les parasites. بالنسبة للحالة الثالثة لي بازوفيل donc moins fréquent يعني قلال. granulation grosse, donc عندهم واحد الgranulation grosse, peu nombreuse et colorée en violet ou en bleu. donc كيكونوا colorés en violet يعني en violet ou en bleu. alors les thrombocytes ou plaquettes, donc هما اللي قلنا كيدخلوا في الحالة ديال l'hémorragie. ce sont des fragments cytoplasmiques riches en substances chimiques et en protéines contractiles qui assurent le processus de coagulation. La coagulation كما قلنا الحالة coagulation فاش ديك الكاباسيتي ديال لو سون فاش كيتحول من واحد الحالة ليكيد لسوليد باش كيسد لينا الجرح في الحالة ديال النزيف دموي ليموراجي. alors la formule sanguine ou formule leucocytaire consiste à évaluer le nombre de chaque type de leucocytes. Les résultats sont exprimés en pourcentage. donc نديرو le pourcentage ديال كل نوع من لي لوكوسيت. بالنسبة لهاد الحالة غادي نقتصرو على لي نوتروفيل, l'acidophile et les basophiles. donc غادي نحسبو مثلا البورسنتاج ديال لي نوتروفيل, البورسنتاج ديال لي acidophile, البورسنتاج ديال لي basophiles. alors بالنسبة هنايا عندنا فورم دو لوكوسيت شي لغة. بالنسبة للحالة ديال اللغة عندنا بوبولاسيون لوكوسيتير. مثلا بالنسبة للليمفوسيت كيكون عندنا 57
في المية. يعني مثلا كنا واحد 22 جلوبيل بلون بيان لوكوسيت، كنلقاو فيهم 13 ديال لي لانفوسيت، دونك كاين 53%. بالنسبة لي مونوسيت 22.7%. بالنسبة للنوتروفيل عندنا 18.18%. عندنا لي ليوزينوفيل عندنا 0%. بالنسبة لي بازوفيل عندنا 0%. دونك قلنا سي بو فريكون، يعني قليل بزاف. Alors, la numération globulaire. La numération globulaire consiste à compter le nombre de globules rouges, de globules blancs par unité de volume. Donc, في هذه الحالة غادي يحسبوا le nombre du globule rouge، نحسبوا le nombre ديال les globules rouges par 1 millimètre cube de sang. Alors بالنسبة لهاد الانيماسيون كتدار لنا بعد دوز ايتاب. اول ايتاب بروميير ايتاب كنديرو واحد لا ديليسيون بريالابل دي سون. لا دوزيام ايتاب كنديرو لو كالكول دو نومبر دي سيلول دو سون dans un volume bien précis. Donc واحد le volume précis. Alors بالنسبة لا boîte de la cellule de Malassez، عندنا واحد لا cellule de Malassez تما فاش غادي نحطو ليشونتيون ديالنا باش نديرو الكونطاج. بالنسبة لي بيبيت، عندنا واحد البيبيت de potane dilution 1 sur 100. C'est pour les billes rouges ou bien pour le globule rouge, encore les émacés. Et la deuxième pipette de potane dilution 1 sur 10, c'est pour les billes blanches ou bien pour les globules blancs, les leucocytes. دونك بالنسبة لسيلول دو مالاسيز هنا واحد لالام. بالنسبة لالام فيها واحد البروفوندور دو لا شومبر. عندنا لي ريكول، عندنا لي بلاطو سوريلفي. دونك بالنسبة للاميل، لاميل كنحطوها، وعندنا واحد لو كادرياج هو فاش غنديرو لو كونطاج ديالنا، الكونطاج ديال لي سيلول. تما فاش غادي نحطو لي شونتيون ديالنا، ابخي كنديرو بريباراسيون، كنحطو في الميكروسكوب، كنديرو لا ميزون بوان حتى نقدروا نشوفوا لي سيلول وكنشوفوا الكادرياج. ابخي كنديرو الكونطاج ديالنا. دونك سي اون لام porte objet dans laquelle est creusée une chambre de comptage qui comprend, donc بالنسبة للشامبر de comptage اللي constitue un volume connu، donc le volume اللي كنحطو فيها ديك لا غوت ديالنا ديال لا solution، un quadrillage central divisé en 100 rectangles dont certains sont subdivisés en 20 carrés égaux. donc عندنا 100 rectangle، وكل rectangle كاين عندنا دي rectangle اللي هما sont divisés en 20 carrés égaux. donc on a une profondeur de 1 sur 5 de millimètre. Chaque rectangle a un volume de 1 sur 100 de millimètre cube. L'ensemble de la cellule a un volume de 1 millimètre cube. Alors بالنسبة للكادرياج central de la cellule de Malassez، لا الحالة جدينا واحد الكادرياج ديال دي rectangle par دي rectangle. donc عندنا دي rectangle non quadrillés، عندنا دي rectangle quadrillés verticalement donc فوقيا ou bien عموديا. بالنسبة ل rectangle quadrillé horizontalement فوقيا هما، وبالنسبة ل rectangle subdivisé en 20 carrés هما. الوغ هذا هو الكادرياج ديالنا.
دونك كيفاش كنديرو dans la méthodologie du comptage des cellules باش غادي نديرو تنحسبو لي سيلول ديالنا بالنسبه لهاد لي سيلول اللي خارجين شويه على الاطار ديال الكار ديالنا ما غاديش نحسبوهم. هادوك لي سيلول اللي داخل فيهم لا بليبار ديال مثلا لا مواتي فوق مثلا النص ولا فوق ديال فوق النص مثلا فوق لا مواتي ديال لا سيلول كنحسبوها. دونك بالنسبه لحنا عندنا 7 ديال لي سيلول. الوغ لي برودوي شيميك اللي غادي نستعملو بالنسبه للا مانيبيلاسيون هي لي ليكيد دو مار كانو. دونك سي اون سوليسيون ايزوتونيك. دونك غادي نستعملوها بالنسبه لا ديليسيون دي غلوبيل روج، يعني هي واحد لا سوليسيون غنكونو كما كتشوفو باسكو بالنسبه لي زيماسي ديالنا وهي لي غلوبيل روج سون دي سيلول كولوري. دونك محتاجوش نديرو واحد لو ليكيد كولوري. بالنسبه لو ليكيد دو عين عندنا سون اون سوليسيون hypotonique et colorée utilisée pour la dilution du globule blanc parce que يعني ما عندهمش لا كولوراسيون. خصنا نديرو واحد لو ليكيد ولا واحد لو ديليون اللي هو كولوري. Alors observation microscopique pour le comptage des hématies. هنا لو كادرياج كما قلنا عندنا واحد لو ريكتانغل subdivisé en 20 rectangles ou bien en 20 carrés. Donc on a les hématies, on a les échinocytes, les vieilles hématies. Donc on a le comptage ديالنا. Alors la méthode du calcul comptage des cellules globules rouges. Compter les hématies en 20 carrés répartis en 4 rectangles. Donc غادي نجدو واحد 4 rectangles ou bien بالنسبه للحاله ديالنا غادي نشدو غنحسبو لي نومبر دي زيماسي دون 20 كاري مي ريبارتي دون 5 ريكتانغل. يعني غادي نشوفو 5 ريكتانغل، كل ريكتانغل غادي نشدو منو 4 ديال لي كاري وغادي نحطو الحساب ديالهم وهكذا حتى كنساليو لي 5 ريكتانغل الاول. دونك لو فوليوم دان كاري سي البروفوندور 1 sur 5 fois le côté carré qui est 1 sur 20 au carré égale à 1 sur 2000 mm3. Donc la moyenne du nombre des globules rouges par carré, la relation de 3 est une moyenne, on a 1 sur 2000 mm3. Donc x le nombre des globules rouge fois 1 mm3. Alors بالنسبة للنمبر دي globules rouge واحد مليمتر كيوب نتلاقى مع هاد ريلاسيون كيساوي x كيساوي لا مويين مضروبة في 2000 مضروبة في فاكتور دو ديليسيون اللي هو 100. دونك chez le rat on a 5,1 fois 10 à la puissance 6 hématies par millimètre cube du sang, ou bien 5,1 fois 10 à la puissance 12 hématies par litre du sang. بالنسبة لهم عندنا 4,2 et 5,2 fois 10 à la puissance 12 hématies par litre. بالنسبة للكونتاج ديال الجلوبيل بلون عندنا le volume de rectangle. بالنسبة لو rectangle فيه la longueur 1 sur يعني عندنا واحد 1 sur 4 fois 1 sur 5 au carré اللي هو la largeur égale à 1 sur 100 mm3. La moyenne du nombre العلاقة الثلاثية après le nombre des globules blancs par 1 mm3 x égale à moyenne fois 100 fois le facteur d'émission le هو 10. Chez le rat قلنا 3,5 fois 10 à la puissance 9 leucocytes par litre. Chez l'homme 4 à 10 fois 10 à la puissance 9 par litre. Alors بالنسبة للديترميناسيون du globule ou bien du groupe sanguin, alors il a posé une question, si
c'est pourquoi un sujet X ne peut pas donner le son ou bien ne peut pas donner son son à un sujet Y. يعني علاش مثلا عندنا واحد الشخص X ما كيقدرش يعطي الدم لواحد الشخص اخر Y، يعني واش من الطبيعة ديال الدم واش من دونك علاش الجواب كان car ils n'ont pas le même groupe sanguin. donc جات هاد لا نوسيون ديال le groupe sanguin في 1900. دونك تسألوا علاش مثلا واحد الشخص ما يمكنش يعطي الدم لواحد الشخص اخر، عاد شافوا بلي انه كاين واحد لا ريبارتيسيون ديال لي غروب سانغان بين لي بيرسون. بالنسبة للغروب sanguin les groupes sanguins, ils sont définis par deux systèmes, le système ABO et qui est déterminé par des antigènes agglutinogènes présents à la surface du globule rouge. Donc à la surface du globule rouge, on a la présence des antigènes et des anticorps agglutinines présents au niveau du plasma. Donc ils sont présents au niveau du plasma. Cependant, le plasma ne contient pas des anticorps contre les antigènes de ses propres hématocytes. donc ما كيكونش عندنا كما قلنا ما كيكونش عندنا لي زونتيكور لي سبيسيفيك كونتر دوك لي زونتيجين اللي كاينين على السطح ديال لي غلوبيل روج. بالنسبه لواحد الشخص مثلا لي غلوبيل ديال لي زونتيكور اللي كيكونوا في البلازما ما كيكونوش يعني سبيسيفيك مختصين بداك بيان كونتر داك الانتيجين اللي كيكون فوق لي زيماسي. الوغ بالنسبه لو سيستيم او بيان الا كان هذاك لونتيكور كونتر الانتيجين اللي كاين فوق لي زيماسي يعني كيتعرض لينا لونتيكور كيمشي كيلصق لينا على لي زونتيجين اللي كاين فوق لي زيماسيو وكيهجم لينا على لي سيلوليز ديال لو كور. Alors, le système ABO comprend 4 groupes sanguins, on a A et B, on a AB, on a O. Donc, et le système, on a le système ABO et le système Rhésus. Alors, les globules rouges portent également un autre agglutinogène qui est l'agglutinogène D, l'AGD. en plus ديال les antigènes كيكونوا فوق لي زيماسي كاين عندنا l'agglutinogène D. on distingue soit RH plus يعني lorsque l'AGD est présent ou RH moins si l'agglutinogène D est absent. donc la présence ou bien l'absence de l'agglutinogène D اللي كتحدد لنا لوريزيس واش بلس ولا موان. الا كان بريزون راه عندنا بلس RH بلس، الا كان ابسون راه عندنا لوريزيس موان RH موان. بالنسبه لي جروب سانغان عندنا لي زيماسي وعندنا لو سيروم، عندنا لو جروب A، لو جروب B، لو جروب AB و لو جروب O. بالنسبه للجروب A بالنسبه لي زيماسي فيهم لي زونتيجين A. دونك لو سيروم كيكونوا فيه دي زونتي بي، دونك يعني ما كيكونوش دي زونتي A باش ما يكونش واحد الهجوم على ديك لي سيلول ديالنا ديال الكور. بالنسبه للجروب بي عندنا لي زونتيجين بي، دونك كيكون عندنا في السيروم ديال لي زونتيكور انتي A. الوغ بالنسبه لي زونتي الجروب A بي عندنا لي زونتيجين A et B بجيبهم. دونك في السيروم كيكون عندنا ني انتي A ني انتي B. بالنسبه للجروب O يعني ما كيكونوش عندنا كاع دي زونتيجين، دونك كيكون عندنا في السيروم انتي A بلس انتي B. بالنسبه للجروب A كاين النسبه ديالهم 40%. بالنسبه للجروب B 70%. بالنسبه للجروب AB 30%. بالنسبه للجروب O 43%. بالنسبه للاشخاص مثلا واحد الاحصاء عالمي مثلا. الوغ بالنسبه لي règle de transfusion
selon le système avion. دونك بالنسبة ل O كيعطي مثلا الشخص اللي عنده كونت سونغان O كيعطي الصون ديالو A، كيعطي ال B وكيعطي ال AB وكيعطي ال O. بالنسبة ل A كيعطي ال A كيعطي ال AB. بالنسبة ل B كيعطي ال B وكيعطي ال AB. بالنسبة ل AB كيعطي ال AB. دونك مثلا واحد البيرسون اللي عنده الجروب سونغان AB يعني كيستقبل لو سون من كاع لي زوطخ جون اللي عندهم لي جروب سونغان A ولا B ولا O، وبالنسبة وكيستقبلو من واحد الشخص اخر اللي عنده AB نيت. الو بالنسبة للديتيرميناسيون دي جروب سونغان، بالنسبة للطابلو يعني داكشي اللي قلنا نيت بالنسبة للترانسفيزيون ديال الصون في لو سيستيم افيون. بالنسبة للطابلو هنا نقصرو غير على هاد الجروب A et B. دونك هنا هاد الجروب A et RH بليس دونك عندنا واحد البريزونس ديال لونتي l'agglutinogène D. alors في لو سيروم عندنا في الحالة ديال لونتي A عندنا l'agglutination، دونك عندنا الالتقاء بين لي زونتي A et لي زونتيجين اللي كاينين لي زيماسي فوق لي زيماسي. بالنسبة لواحد السيروم اللي فيه انتي بي ما طراش عندنا با داغلوتيناسيون. بالنسبة لونتي A B عندنا اغلوتيناسيون. بالنسبة لونتي R1 انتي D عندنا لاغلوتيناسيون. دونك انتي دي ديجا لحقاش عندنا RH بلس دونك عندنا لا بريزونس ديال لاغلوتينوجين D. دونك كيكون عندنا المضادات ديالو، كيكون عندنا الالتحام بين المضاد والمولد بين انتي كور انتيجين، دونك كطرا عندنا لاغلوتيناسيون. بالنسبة للجروب B RH موان دونك عندنا لابسونس في هاد الحالة لابسونس ديال لاغلوتينوجين D. بالنسبة للسيروم اللي فيه انتي A ما طراش عندنا لاغلوتيناسيون. بالنسبة للانتي B طرات عندنا لاغلوتيناسيون. بالنسبة لونتي B عندنا لاغلوتيناسيون يعني تجمع لينا لونتيجين ديال بي مع لونتيكور ديال بي. الوغ بالنسبة للحالة ديال لو سيروم اللي فيه انتي RH1 انتي دي حقاش عندنا لابسونس هنايا ديال بالنسبة ل RH موان لابسونس ديال لونتي ou bien l'agglutinogène D. donc ما طراش عندنا لاغلوتيناسيون.